belai kheno wana mai sakhaye nog nu khungbu phangba phang bai thangbai kya odhaniya kamio kebangma robot bagan bai thangka kosokni khaye mia horni 14/6/2018 aisukni tinta tampruo Bangkungdri phaima bai lama kublung bufang kalaijak nokhuk bai thangbai kya odhaniya kamio khuwai kolampur north gila tulodnia amsayo norok naimang khana o mangpili nok kublung tui unjak lama kufungjak lahar kublung bufang bafang kalaijak current tar chojak norok nugui mangkhana o mangpili ti sajakha odhaniya amsaini faidising khana layana chini khoroksa takhuk nikok bo nok baijagui tamusa norok naimang khana khuwai kolampur north gilatoli odhaniya kamini khoroksa chini takhukni nok nukhung urui tlang thangka faide bising habnayana bisingo hopung ma thulailiya borok bisingo tuimang yasko jora kawi thangka norok naimang khana naidi yasko jora tui kajak nok bisingo bebakno Bangkungdri phaima bai mia horni uri ui tlang thangbai kya nokni nukhung ro tin ro hangkai takhok dok sungna musungo nini mung tei sini mung rigari parani mung Ani mungkai bipul de borma ani kami odhaniya kai laine di sinmo to obo nabarwati phamani mia hopong to thuimalia ang o jaga thumani ang bo mane asuk phagla khini tongo actually horogo ba sengba sabo boja thangnai ba botike kharmanai ba phatsa kai ang bo mane bkhatoroi no thui tongmani abo bahai ke phaikya mane abo mutike phaikya ne kono sang ang songoi manliya mane kharna ni phane bos kori khabo hai thaga ni horni koita rogo phaikya namo horni Bangkungdri phaimani asuk ongui tongkha asamoyo mane wati phaipana agi ta aske phayable gaboni bange bkhatore angoro thui tongmani agi bo to sung otike thui tongle gawmo hayengla khina wan soi tong kebo kono dukho da mangkha dukhu to mangkha thike thangka abo niji sak sak katiba bai to asuk dukhu manmani sijakliya mane mankha kisa oro rogo mankha obo yang tei si wa oro rogo kalaijak tongmani ang to nori bai tha yang phataro jotona ahai ki yang tei uri thau tlang thanga tawbo hangka nang tabuk sarkaro tamnai sadi nini sanmung ro nayo mane ang bo nok no khungsi mudki thango hungkai ba kahasek nok rok phono slamai rima khai to blai sao abrani sarkarni koimung na ge belai khano wana mansi sakai nok bai thangka tei bini sanmung Tripura sarkar dakti khaibono tei kaisa nok omo haikeno snamne angthum hayake omo haikeno bial khai nok kri khai ma tongnai chini takhuk bipul de burma norok nai tongdi MTV